cherap chetu nangji, ahok lo. Ale. Raikom. La me Monday dak recording isi klempo. Yes. Hala itum KAKSIM secretary, Mission Board secretary lo, Bey Sangho. BJP. Non itum ke hem kirung along si do, nangpaklangpo. Jo, view lo. Ini ke hu lapu an dam-etlo. Ta ini nangpaklangpo malomso. Ko. Hello. Oh, good morning, Papa. Carlo. Hello, sir. Hey, I got subscribe to nice channel. Chikar kit. Ya. Lahai akumlin, lahai kesoi. Kumlin ke lake more than 300 years. More than 300 years lo. Ya. Ya. Itum Arleng atum ke hem kirup anglong pusi pupulo. Seta bang kardom atum ke Deo Pahar pusi pu. Kecheng pen kejut nanglang non. Ladak. Chalo, ha. Jo. Lahai statue ke more than 300 years. British empire ahut pen. Pini lo, jo. Sonsa si dopik hu lapu an ta. Kalang lo, hu lapu an ta dolo. Labang ke aphrang dak inglong lo ho, lake phurdet ajo anta. Seta itip chikli abang masi dak laso hem klang lo, masi aphi ke bang phurlo, la non nangphur-et pen nang-arje lo lake. Dak si bang kardom abang vanglo, lahai statue. Kai ke morning walk abang ta ingting kuk mat, son arjan along ada tilo. Seta non abang ke pini ke the-ang chitlo. Jo. Dopik lang ya. Lason statue side lo hala ke pen keklang pu apotlo. Hula ke kiphur, phe ahin apotlo lasonsi dak plengset lo. Nangtum Google along tame search tame Deo Pahar pu tame ba Deo Pahar Temple pu tame. Neli ke dak ke temple ke ave lahenlo. Temple keklang pu hedi. Lahenlo. Anke jo. Dak lake bang kardom adim lo. Lala. Kolo, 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 paklang tha. Neliphan mohor nang-en jo. Eri osomar chinglidun hoi lang dak ke. Lason thak kumlin hedi. Hako ningkan 300 aphrang kesoi akumlin side lo. The akumlin abangsi dak arjan langno akumlin dopik si non abang ke parkup laplo, phalangno masi, pangje masi parkup laplo. Parkup lap pen. Anke non abang ke dak lason arjan ke ave ke avelo. Tame dak temple keklang pu masi dak bang kardom bang vanglo. Dopik neli single single neli angton isi ke nangpaklang. Dak ko jo neli pusi klang cholo, jo lason. Akumlin ke. Jo. Lake more than 3 years. 3 years ho, 300 years. Dei. More than 300 years temple lo. Ya. Be sangho ejakong kangtang si paklang tha ya. Hijuk un ma? Un. Jo, jo. Ini Budma power dolang la. Jo. Budma. Lahai, lahai ni, mo pen ani ta. Mane la kecham ahut si pidun het. Pidun het. Tar mane ki Krengkre ko. Diga. Arlong na puchiteng jin pinino. Ano nai. Pen arlong na tham ke komatsi ajakong. Ya alun pen lo. Laso, lalo kesunji. Aphrang dak hem do, guest house, non abangke dak production non abangke just kangni kesang adim. Dak kevang atum aphan. Hala mo pen apaklang ra hem hu la klangchun helo. Dah.